Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Uggúa experiment, híba more uggúa 10 maicca fua loiró, ar uggúa 7 maicca bada loiró. 1 bosór foijjonto experiment goré, e híbar babote aijja añára saiyum. 1931 or more, yáni 1931 or more, uggúa family more, uggúa fua accíl 10 maicca, ar uggúa hítar more bador failtó, bador gúa óilde 7 maicca. Ítarar family híine báfedde, ítarar uggúa experiment gorí, ítarar uggúa trade gorí ekku fáñti, ítarar behavior hoilla ói zagói de yíanoré añára sai. Héne óre uggúa experiment goré, híba more fuabóre badoror fáñti lafító. Gura fuain ókkole baár gorí niyalai kelaitó, kintu fuabóre badororé de ar zeno naki fua accíl 10 maicca, e fua híbare éilla kéladula diní zonoré ekku fáñti, háfiya diní zonoré ekku fáñti, éilla gaa dúwa, baáre gúrafira goillé yó diní zonoré ekku fáñti. Oinno fuainné zen naki fuain cóñle kéla, héndilla no. Zen naki bador híbar fáñti kéladula gorá faitó, neça faitó, zen naki híbar fáñti lagitó. Éilla goitté goitté 1 bosór foijjonto goijjé. 1 bosór foijjonto gorónor fore éilla uggúa result neeli aiccé. Zen naki fua zeno accíl híbaye badoror dhílla act gorá cúru goijjíl. Zen naki badore zeilla goré, héndilla gorá cúru goijjíl. Bador zeno accíl híbaye zen naki manúic ókkole, insán ókkole zeilla goré, héndilla no goré, kintu badore, yar age bador zeilla accíl, héndilla tákkil, kintu zeno naki fuain accíl, fua híbaye direct badoror dóilla ói giyé. Héndilla añárar society more sailé yó, zen naki hóraf manúic uggúar dháke tákot óile, añára zodi hóraf manúicor dháke tákot óile, onorá yó héndilla hóraf ói zaiba goi. Héndilla experiment gorór íba more 1 bosór zeton óiye, híbare experiment or result neeli aiyé de, zeno naki bador accíl, bador híbaye, híbar zeilla, híbar natural zeilla, héndilla act ókkol goré. Fuabóye badoror dhíkka zeton act gorér, lorasora gorér, badoror dhíkka badore zeén gorér, héen gorér de híanoré dekónor fore, híantu experiment gorá bon gorí dil. Onorá só, añárar society more beca beci hóraf manúic ókkol asé. Héndilla zodi gom manúic uggúa zodi hóraf manúicor dháke tákot óile, híbaye hóraf ói zaibo. E aijjar video óile eddúr, onoráttu video bála lage de óile like goríba ar subscribe goríba, like comment gorí aiba.